Opatsani nkhani ndine sibongerezi yambo poyamba mitu yake kuti lamulo liwakantha. Mfumu yaikulu kuntaja yati anthu ogwirira amayi ndi ana mdziko lino adziwafula kuti mchitidwewu uthe. President Chakwera wauza konsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti isalekerere mchitidwe womanga nyumba mwachisawawa umene akuti kukulirakulira. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino ya osewera osapyola zaka 20 ikumana ndi Comoros masanawa masewera mpikisano wa Kosafa. Tindizi komanso zambiri mukhale kumwepo. Bungwe lolimbana mchitidwe wakatangale la ACB lachenjeza anthu ena omwe akuti kukonza zochitira ogwira ntchito bungwe lichiwembu pomwe lachilimika kuthana ndi mchitidwe mdziko muno. Mkulu wa bungwe Lero Matemba wati pakadali pano bungweli lamangala ku polisi za anthu ena osadziwika omwe amatsata driver la bungwe la NSO kuchokera ku Ntcheu mpaka ku Lilongwe amene amamuganizira kuti driver layo ndogwira ntchito bungwe la ACB. Amatemba achenjeza kuti anthu omwe mwina akukonza chiwembu kwa kugwira ntchito ku ACB akumana ndi lamulo pawokha mosayang'anira yemwe wawatuma. Tindipo tili. Mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB Nkhani Matemba anakumana ndi atola nkhani ku Lilongwe pomwe amafotokozera amalawi zamomwe ntchito yothana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale ikuyendera. Amatemba anati bungweli ladziwitsa apolisi za anthu ena omwe amalondola driver wa bungwe la National Statistics Office NSO kuchokera ku Ntcheu mpaka ku Lilongwe. Iwati pambuyo pake anthuwo anafunsa driver layo komwe bungwe la ACB limasunga wachiwiri kwa nduna yakale yoona zachitetezo cha mdziko a Zam'Chichewa omwe analata wamanga pa nthawiyo. Komabe Amatemba ati bungwe lawo silikuona kugwirizana kwa nkhani ndi Zam'Chichewa, koma achenjeza aliyense yemwe angakhale akukonzera chiwembu ogwira ntchito ku bungweli kuti lamulo ligwira ntchito yake. Mu Julayi chaka cha 2015 mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la ACB Zam'Chichewa anaphedwa ndipo nkhani sanayambe kuyizenga m'bwalo la milandu. Bungweli lalengeza kuti padakali pano likuyendetsa milandu 207 yokhuza ziphuphu ndi katangale yomwe akuti linalandira kuyambira mwezi wa Julayi chaka chino. Malo mwa Zodiak ku Lilongwe ndine Western Guta. Mfumu yaikulu kuntaja mboma la Blantyre dzulo yati abambo ndi anyamata opezeka olakwa pa milandu yogwirira adziwafula pofuna kuthetsa mchitidwewu omwe wafika poyipa mdziko lino. Mfumu yati maiko ena njirayi kuthandiza kuthetsa mchitidwe ogwiririra, koma bungwe la Human Rights Defenders Coalition lati silugwirizana ndi izi chifukwa zilango zikuyenera kukhala zogwirizana ndi mfundo zolimbikitsa ufulu wachibatidwe. Alfred Guta ndi zambiri. Mfumu yaikulu kuntaja ya mboma la Blantyre inayankhula mokwiya posati akula kwa ntchito ogwirira amayi ndi asungwana mdziko muno. Mfumu yati anthu amakuchita izi akufunika zilango zomwe zizipasa anzawo phunziro. Iyo yati kukhala ku ndende kwa zaka 21 kapena kwa 10 zingathandize kuchepetsa mchitidwewu. Mfumuyi yapereka maganizo lachinayi ku sukulu ya primary ya Chimembe poyankhula ndi Zodiak, pomwe khonso ya Blantyre imatsegulira ntchito ya masiku 16 yolimbana ndi nkhanza kwa amayi ndi asungwana. Kuperewera atupa kuperewera chifukwa cha malamulo akuapheketsa kwambiri. Anafunika anthu omapanga mchitidwe ngati umene uwu azikakhala ku ndende zaka 21 years. Ayi tiyeni titengere maiko anzathu ena kapali pano anthu akuthenedwa. Kansala wa wodi ya Chilaweni Akaro Mdala akugwirizana ndi maganizowa ponena kuti zilango zomwe anthu omwe akulamula milanduyi akuwapatsa sizikuthandiza kusintha zinthu. Ntchito ya masiku 16 yolimbana ndi nkhanza kwa amayi ndi asungwana ayitsekula pamutu mokutsindika zothandizana pothetsa nkhanzazi. Malo mwa Zodiak ku Blantyre ndine Alfred Guta. Bungwe la mgwirizano wa maiko a United Nations lati dziko lino siluchita bwino pa ntchito yonetsa kuti anthu omwe ndi ulumali akutenga gawo pa ntchito zachitukuko. Mkulu wa UN mdziko lino Maria Jose Torres wati anthu olumali oposa 10% mdziko lino amavutika kuti apeze maphunziro, thandizo lachipatala ndi zina zofunika pa moyo wawo. Iwo anena izi mkati omwe bungwe latulutsa dzulo ponena kuti pomwe maiko akukumbukira ufulu wa anthu omwe ndi ulumali. Nduna za anthu aulumali Patricia ati yavomereza kuti pali mavuto ambiri ofunika kuthana nawo poteteza maufulu anthu omwe ndi ulumali. John Poka Yuni walemba ripoti ili.
bungwe la mgwirizano wa maiko onse la UN lati dziko la Malawi likuyenera kuchirimika pa ntchito yoti anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana mdziko lino adzitenga nawo mbali pa ntchito zachitukuko. Mkulu wa bungwe ili mdziko lino Maria Jose Torres wati anthu aulumali oposera 10% amakumana ndi mavuto ambiri kuti apeze maphunziro, thandizo la chipatala ndi zina. Torres anena izi mkalata yomwe atulutsa lachinayi pokumbukira ufulu wa anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana, momwe adzudzulanso mchitidwe wakupha anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Nduna yona za anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana Patricia Kaliati yavomereza kuti pali mavuto ambiri ofunika kukonza kuti ufulu wa anthu aulumali utetezeke. Anthu aulumali kuti akhale kuti akuachita target akhale m'malo mwawo amene amakhala kuti achite target. Komanso tathokoza iweniwo kuti anena zimenezo ndi chikhulupiriro kuti nangasationjezeranso budget kuti mapulogalamu ena ayagwira ntchito kwa anthu aulumaliwo. Koma chachikulu mogwirizana tonse za Malawi nkungopemphana kuti ana athu titumiza ku sikolo. Pali ambiri aulumali amene ali ophunzira. Mutu wa tsiku lokumbukira ufulu wa anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana wa chaka chino ndi kumanganso ndondomeko zabwino zopindulira anthu aulumali osiyanasiyana pambuyo pa mliri wa COVID-19. Malo mwa Zodiak kulilongwe, ndine John Paul Kayuni. Panali pano akatswiri pa nkhani za ulumali wa mubongo adzudzula boma atikamba kusayika chidwi pa nkhani za ulumali osoneka monga matenda a mubongo zomwe zikolezera kukula kwa vuto mdziko lino. Mkulu wa bungwe lona za chisamaliro cha anthu omwe akudwala matenda a mubongo Mental Health Users and Carers Association Athandiwe Mkandawire wati pakadali pano boma limapereka 1% ya ndalama za ndondomeko ya chuma cha boma yothandiza kuchepetsa vuto la matenda a mubongo yomwe ndiyochepa kwambiri. Angela Mkandawire andi zambiri. Matenda a mubongo monga misala, kukhumudwa, nkhawa komanso malingaliro ozama ndi wina mwa ulumali osoneka omwe kufunika kuyikapo chidwi ngati mavuto ena monga nkhani zakuzipha ndi kugwirira angachepe mdziko muno. Malinga ndi katswiri pa nkhani za matenda angwiro Athandiwe Mkandawire yemwe ndi mkulu wa bungwe la Mental Health Users and Carers Association, boma silinayike chidwi kwambiri pa matenda a mubongo zomwe zimaonekera ndi kuchepa kwa ndalama zomwe limapereka kumbali kuchepa kwa zipatala za anthu amisala ngakhalenso akatswiri amatendawa. Tikaona pa national health budget yathu ija only 1% imapita ku maulumali a kubongo zimene zimakhala ndi ma impact osiyana tilibe ma specialists a mental health ngati ma psychiatrists, ma clinical social worker, ma clinical psychologists. Zimapangisa kuti anthu asalandire chithandizo choyenera komanso zimapezeka kuti ngati kuma health center kuja kulibe ma services a mental health or ma anthu amene ali ndi ukadaulo wa mental health. So zimapezeka kuti anthu aja apezeka kuti akudwala ndi kudwalabe kapena kumamwalira chifukwa cha kuzipha. Pokumbukira tsiku la ulumali lomwe ndi pa 3 December, bungwe la Malawi Union for the Blind nalo ladandaula kuti anthu omwe ali ndi ulumali ooneka monga osaona akuvutika kuti apeze zipangizo zomwe zingawathandizire pa moyo wawo monga kuyenda ndi kuwerenga. Mneneri wa bungwe ili ya Clive Bota ati zipangizo zoterezi ndi zokwera mtengo kwambiri kotero anthu ambiri omwe ali ndi ulumali osaona sangakwanitse kupeza pa yokha. Zinthu zimene timagwiritsa ntchito ife anthu olumala ndi zokwera ku mtengo saya ndi zimene amagwiritsa anzathuzi. Koma kusiyana kwenkonena kuti ndizokwera ku mtengo inde koma tikagula timakhala taguliratu. Sitimagula ngati makope kapena mabobeni kuti timagula tsiku ndi tsiku. Tikamba za Perkins Blera imene ambiri amayiziwa ukagula muno stand 1 uzafika nayo stand 8 koma kungomva mtengo ukhaona ngati ndiyodula. So ndizoona kuti ndizodula zinthuzi koma zoti makhala nazo nthawi itali togwiritsa ntchito. Minister nalankhulapo zimenezi tugwirizana nawo komabe ndipempha lathu kuboma kuti mwina asangane mtengo odulawo koma angane kuti kodi chinthu chimakhala mwa mtundu wanji munthu ukachitenga kuti ugwiritse ntchito chimakhala nthawi itali. Nduna yona za gender, ulumali komanso chisamaliro cha anthu Patricia Kaliati ati boma likuzindikira mavuto omwe alipo polonjeza kuti ndondomeko ya chuma yomwe ikubwera nyumba ya malamulo idzakhale kuonekaso ndalama zomwe zimapita kuthumba lona za anthu olumala. Ndizoona kuti ndife ndona ngati okhuzidwa ndipo tionesesa kuti mavuto amenewa anthu alandire chithandizo komanso chifikire kwa wina amene akuvutika ku mavuto a matenda amene okhuza ubongo. Malo mwa Zodiak ndine Angela Mkandawire. Anthu okhala mozungulira mtaya wa khonso ya boma la Salima omwe uli mudzi mwa ng'ombe atakufuna mtayawo autseke. Anthuwo ati malowo akuwayika pa chiopsezo chodwala matenda odzakamba kaumve. Koma mnini wa khonso ya bomalo Grace Kapatuka wati pakanali pano khonsolo siyokonzeka kusamutsa malowo. Joseph Mazizi andi zambiri. Anthu akuderali adandaula kuti
mzaka zapitazi derali lakhala likukhudzidwa kwambiri ndi mliri wa kolera kamba ka nyansi zakudzalali ndipo apempha khonsolo kuti ichite changu kusamutsa maloto a zinyalalawa. Iwo ati ambiri mwa anthu am'mudzimu ndi ampingo wa Ziyoni omwe sakhulupirira kumwa mankhwala akadwala mwakuti kupewa ndi komwe kumawathandiza. Malingana ndi anthuwa, ana komanso akuluakulu amakhamukira kudzalali kukatola zinthu lomwe lili pafupi kwambiri ndi mudziwu ponena kuti izi ndi zoopsa. Koma mneneri wa khonsolo ya Salima Grace Kapatuka wati khonsoloyi sikulingalira zosamutsa dzalali posachedwapa. Padakali pano tipitirizabe kugwiritsa ntchito malo amene wakwa ng'ombe ngati mtaya wathu mpaka na nthawi imene khonsolo ingazapeze malo ena kuti tizitha kutayako zinyalala. Nditha kunena kuti mwina ndi process yoti itengerako nthawi chifukwa chakuti tikuyenera kuti tifunse anthu akudera la Nyuwani tikambirane nawo komanso tifunse mafumu akuderalo kuti mtaya wathu usamukire kumeneko, komanso timayenera kuti nkhani ngati imeneyi tipite nayo kufumu council komwe mamembers makhansala mafumu ndi ma MP ndi amene amatipatsa go ahead kuti mwina tipitirize ndi ganizo lomwe tikufuna kupangalo. Amaiki mwawa ati apitirira kugwiritsa ntchito mwayi wina uliwonse umene ungapezeke kumema khonsolo kuti isamutse dzalali. M'malo mwa Zodiak kusalima ndine Joseph Mazizi. Gulu la chinyamata la Youth Decide lakhazikitsa ndondomeko yamene boma lingamayendetsere ngongole ya chinyamata pothetsa mavuto omwe amapezeka pogawa komanso kutolera ngongolezo. A Vincent Kumwenda, mkulu wa bungwe la MHub lomwe lili mgulu la chinyamata la nthambi ya chinyamata ya Youth Decide, ati ndondomekoyi ayikonza mothandizana ndi mabungwe ena amene amapereka ngongole kwa anthu. Iwo ati ndondomekozi zikuwunikiranso njira zatsopano zomwe boma lingagwiritse ntchito popeza anthu oyenera kupindula ndi thumba la ngongole za boma la NIF komanso amene ali mthumbali ndi amene angamayendetse kuti likhale lokhazikika. Angela Mkandawire walemba ripoti ili. Ndondomeko yoyendetsera thumba la ngongole la chinyamata ndi imodzi mwa njira zomwe bungwe la chinyamata la Youth Decide linayika manifesto ake omwe inakhazikitsa chaka chatha pofuna kuti achinyamata azipindula pa nkhani za chitukuko. Mabungwe ya MHub komanso Youth and Society omwe ali mgululi ndi omwe akhazikitsa ndondomekoyi poona mavuto omwe akhala kupezeka pa ndondomeko za ngongole ya chinyamata kuphatikizapo MEDEF monga kusankha anthu omwe akuyenera kupindula, kabwezedwe komanso kayendetsedwe ka thumbali. Mkulu wa bungwe la MHub a Vincent Kumwenda ati mwazina ndondomekoyi ikuwunikira zinthu monga kubweza ngongole pogwiritsa ntchito Airtel Money kapena mpamba, zilango zokhwima kwa othawa kubweza ngongole, kusalowetsapo ndale komanso chiwerengero chokhazikika cha anthu oyenera kupindula boma lililonse mwazina. Panopa ndipovuta kuti anthu ambiri sakubweza ngongolezi chifukwa chonena kuti mwina kulibe njira zokhwima komanso ndondomeko zoyenera kuti anthu angabweze ngongolezi kuti zipindulirenso anthu ena kusogolo kuno. So tikupempha kuti tikulongosola mwa ndondomeko ndithu mu model imeneyi kuti anthu akuyenera kuti akatenga ngongole pakhale ndondomeko yoyenera kuti abwezere komanso ngati sanabweze pakhale ndondomeko zoyenera kuti atsatire kuti athe kubweza ngongole komanso alimbikitse anthu ena kuti azathe kubweza ngongole zimenezi. Malinga ndi Kumwenda, mabungwe ali ndi chiyembekezo kuti boma ligwiritsa ntchito ndondomekoyi. Tikukhulupirira kuti pa nthawi imeneyi pamene pali zochitika zoti ayang'ane kuti kodi tingapereke bwanji ngongolezi, akhalanso akuona madokumenti amene tapereka kuti mwina zimene tapanga suggest panopa zikhoza kuyikidwanso mu ndondomeko yawo ya kaperekedwe ka ngongole kumene kupitako kapena zina mwa zochepa chabe zimene tikupanga tikuyerekeza zikhoza kuyikidwa mu ndondomeko imene. Pakali pano boma lilikale mkati mokonzanso kayendetsedwe ka thumba la ndalama ku bungwe la NIF pomwe kugawa ngongoleyi anayamba kuyimitsa. Malo mwa Zodiak ndine Angela Mkandawire. Muone nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri zoti tipatsireni, mukhale pompo.
takulandaninso matisanapitire tionenso mitu ya nkhanizi. bungwe la ECB lachenjeza omwe akuti akukonzekera chiwembu ogwira ntchito ake kuti lamulo liwakantha. mfumu yaikulu kuntaja yati anthu ogwirira amayi ndi ana mdziko lino adziwafula kuti mchitidwewu uthe. President Chakwera wauza khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti isalekerere mchitidwe womanga nyumba mwachisawawa umene akuti ukulirakulira. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino yaosewera osapyola zaka 20 ikumana ndi Comoros masanawa masewera mu mpikisano wa Kosafa. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha adindo ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti alimbikitse malamulo wothandiza kuchepetsa mchitidwe wa anthu omanga maziko malo omwe ndi osayenerera. Mtsogoleri wa dziko linoyu yemwe amayankhula atakumana ndi akuluakulu amu mzindawu wati izi zikukolezera chisawawa chomwe chikuchititsa mzindawu kuti usamaoneke bwino. Padali pano anthu 780,000 mwa anthu 1.2 million omwe amakhala mu mzinda wa Lilongwe akuti amakhala m'malo omwe samayenera kumangamo maziko. Andrew Viano alemba ripoti. pomwe mizinda ya mdziko muno yakhuzidwa ndi nkhani za anthu kumanga malo olakwika, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha akuluakulu a mzinda wa Lilongwe kuti achilimike pobweretsa kusintha pa nkhaniyi mu mzindawu. Achakwera anati khonsoloyi ipeze njira zopezera ndalama zomwe zithandize pogwira ntchito mu mzindawu. Ndipo mkulu wa mzinda wa Lilongwe John Chome ati apeza kale njira zothanirana ndi nkhani zoti anthu akumanga malo osayenera. Tikuona kuti pamene wamangapo ndi pabwinobwino sipazadusa nsewu kapena simphepete mwa msinje kapena sipadambo, komanso ngati chimene akuchita pa plotipo ndichoyenera dera limene lolo. Anthu amenewo tikwauza kuti abwere kusite kuti tisakonzere mapepala kuti akhale ndi umwini wa malo. Izo ndithu tikulimbikitsa ndipo tayamba kale ku area 25, ku area 49 komanso ku area 21. Chachiwiri tikufuna kuti madera ena kumene anthu anangozipezera okha malo kumenenso kulibe zinthu zowayenereza anthu kuti akhale umoyo wabwino, tifuna kuti tikhale ndi project yopanga upgrading madera amenewo kuti anthu apeze zinthu zofunika pa umoyo wabwino muno mu mzinda. Chachitatu, amene anamanga nyumba zawo kandi misinje kapena madambo kapena malo mmene muyenera kudusa nsewu, amene ndiye tikwauza kuti nyumba zimenezo ayenera kuzichotsa. Achakwera anakumananso ndi atsogoleri a mizinda ya Blantyre komanso Mzuzu sabata zingapo zapitazo pomwe akulimbikitsa kukonzanso zinthu m'makhonsolowa. Nthambi ya mabwalo a milandu yavomeza kuti zochitika zina zogwira ntchito mabwalowa zimathandizira kuti amayi ndi asungwana azilephera kukadandaula komanso kupeka umboni wokhudza nkhanza zomwe zimawakwera. Justice Ivy Kamanga wa ku bwalo lalikulu la milandu wanena izi ku Lilongwe pomwe nthambi imakhazikitsa buku lomwe lizithandiza ogwira ntchito m'makhoti momwe angachitire kuyendetsa milandu yotere. Ndipo lomwe walemba Western Kuta. Nthambi ya mabwalo yavomereza kuti zochitika zina m'makhoti zimathandizira kuti amayi ndi asungwana omwe nkhanza zawachitikira azilephera kunena kapena kuperekera umboni. Justice Ivy Kamanga wa bwalo lalikulu la milandu wati buku lomwe alikhazikitsa ndi muuni kwa ogwira ntchito m'makhoti wamomwe angachitire pa milandu yokhudza nkhanza zotere kuyambira makalaliki mpaka majaji. Justice Kamanga watinso mwa zina momwe odandaula amawakhazikira mu khoti, mawu omwe amawagwiritsa ntchito komanso zilango zina zimalimbikitsa kuti azilephera kupereka umboni. Iwo ati ogwira ntchito m'makhoti ayenera kugwira ntchito njira yomwe ochitidwa nkhanza asapitirire kukhumudwa kuposera nkhanza zomwe anakumana nazo kale. Tikuona kuti ndi chifukwa chani anthu akabwera ku khoti amakhala ndi khalidwe umene amakhala nawo mu khotimo, amalephera kulongosola nkhani ngati azimayi olo atsikana mu khoti mmodzi. Zifukwa zimene amalepherera kupereka umboni imene amayenera kuperekera azimayi zikulongosoledwa mu khoti mu bukulo. Ndi bukulo solo kumalongosola kuti onse amene atabwera ku khoti and amene amakhala mu khoti aziziwa kuti pali zina zimene zili mwa iwowo zimene akuyenera kumaziziwa kuti zimene zozo zikhoza kumapangisa kuti anthu amene ali pamaso pawopo azilephera kupereka umboni. Mtsogoleri wa ntchito yatithetse nkhanza yomwe yathandizira kusindikiza bukhuli a Grace Malera wadandaula kuti nkhanzazi zimachotsera amayi ndi asungwana munthu wawo, zomwe ati nkofunika kupeza njira zothandiza amayiwa kukwaniritsa maloto awo pachuma komanso pandale.
kafukufuku akusonyeza kuti mmodzi mwa amayi atatu aliwonse anakumanapo ndi nkhanza kuyambira zaka 15 pomwe 20% anakumanapo ndi nkhanza zapogonana mwachitsanzo, kusonyeza kuti mchitidwewu ndi limodzi mwa mavuto akulu omwe dziko lino likukumana nawo. M'malo mwa Zodiak ku Lilongwe, ndine Western Guta. Tsopano tunopo nkhani za masewero. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya osewera osapyola zaka 20 Patrick Mabedi wati ndi chikhulupiriro kuti osewera ake oyamba mpikisano wakusafa masanawa ayamba ndi chipambano m'masewerawo ndi timu ya Comoros. Mabedi wati cholinga cha timuyi ndi kudzipezera malo mu mpikisano wa mayiko wa mu Africa AFCON wa osewera osadutsa zaka 20 omwe udzachitikire chaka chamawa ku Mauritania. Timu ya dziko lino ili mu gulu B la mpikisano limodzi ndi matimu a Zambia, Comoros ndi Namibia. Pride Kanyama andesambiri. Timu ya dziko lino ya osewera osadutsa zaka 20 iyamba mpikisano wa COSAF wa chaka chino pomwe ikumana ndi timu ya Comoros masanawa ku Port Elizabeth mdziko la South Africa. Mphunzitsi wa timu Patrick Mabedi wati ndi mwayi kuti osewera ake aonese luso ndi kupeza mwayi otakasewere matimu akunja kwa dziko lino. Mabedi wati ngakhale kuti masewero samaseweredwa kamba kamuliro wa COVID-19, osewera ake anachita bwino pa nthawi ya zokonzekera ndipo pano onse ndi okonzeka kukumana ndi timu ya Comoros. Komabe mphunzitsiyu anati nkofunikira kuti osewera ake achilimike pa masewerowa, atikamba kuti cholinga chawo ndi chofuna kuzipezera malo ku mpikisano wa chaka chamawa wa mayiko a mu Africa. Zofunikira kwambiri kuti timu inayo somwe tisewera nayo tisalole sewere kuti khale mpira komanso tionesese kuti tingakhale mpira tisewere, komanso tiyeneka kuti chilimbikire ndi kuti tionesese kuti tingakhale mpira tizipanga atake kwambiri kuti titakhala ndi zigoli zambiri kusogolo kuchita zathandiza zigolizo. Timu ya dziko lino ili mu gulu B limodzi ndi matimu a Zambia, Comoros komanso Namibia. M'malo mwa Zodiak, ndine Bright Kanyama. Apanso ndi pantsizo pa nkhani zathu matisanasiyani tonenso mitu yake. Bungwe la ACB lachenjeza omwe akuti akonzekera chiwembu ogwira ntchito yake kuti lamulo liwakantha. Mfumu yaikulu kuntaja yati anthu ogwira amayi ndi ana mdziko lino adziwafula kuti mchitidwewu uthe. President Chakwera wauza konsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti isalekerere mchitidwe omanga nyumba mwachisawawa umene akuti ukulirakulira. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino ya osewera osapyola zaka 20 ikumana ndi Comoros masanawa masewero a mpikisano wa COSAF. Kuyang'ana zambiri pa tsamba lathu la internet. Kumbukirani kuti kuvala maski mukakhala pagulu kumathandiza kuchepetsa kufala kwa COVID-19. Mwakoma nonse. Check in for the breaking news with Zodiak.